Makanya ulama nyoe geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, bang. Nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang ka-ka, ka kheueh. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe. Makanya lam kitab geukheun sekupu. Bék nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 peulalé-lalé aneuk nyan. Nyan teuka disalah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe i tangah. Bék teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon iem seungab tanyoe. Hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagée nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya ai. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureuëng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai keuadaan tanyoe. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Alah. Adek, halo, halo, halo. Adek, ujoe seungab siat jeuet. Meunyoe hana kon pakat mak jak woe. Pakat mak jak woe. Ujoe seungab siat. Awak nyoe kon keunyoe-keunyoe. Seungab siat keuneuk lôn peurunoe mak awak nyoe dah. Bok. Seungab. Tapi siat. Teuilap lom. Ya. Cuba deh ya. Cuba seungab siat. Jeuet kon? Jeuet kon? Jeuet. Meunyoe hana kon, ék awak nyoe keunoe lôn duek lôn inan. Jeuet cit. Lagée nyan. Nyoe teuk soe nyang riôh lôn kalon lôn yue ék keunoe boh. Mat mikrofon nyoe, pidato teuk. Yo bèk riôh. Nyoe, cuba. Aléh yo, aléh pu. Dah lah ya. Ini ibu bapak seperti biasanya. Tui cit payah tapeugét buet meunyoe aneuk miet gohlom teungeut. Ban tapeugét mangka watée awai-awai dah. Ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na silap haba, silap kata, out lost control ucapan, gasa narit, nyang jeuet keu sakét até, kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan, kadang watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Nyang keulhée, nyoe dakwah malam nyoe ibu bapak ngon bahasa Aceh-Aceh Selatan, boh. Jeuet? Meuhanjeuet tawoe. Ilôn bahasa inoe hana jeuet, hana jeuet. Di nyoe, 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 Kak, ya. Ibu, mungkin kadang teuk na istilah nyang lôn sampaikan, nyang ibu bapak kadang kureueng muphom, nyoe ka mulai ju, boh. Atau hana muphom. Meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk, paksa-paksa ju beumuphom. Ka lheueh mupaksa teungku han item muphom kiban, jeuet jak woe ju. Daripada hana muphom. Sebab antara pantai barat, selatan dan timur itu, walaupun kita aneuk ureuëng Aceh itu bahasanya itu mungkin agak-agak berbeda. Ada istilah nyang inoe di timur, nyang kamoe di sideh hana muphom. Nyang istilah kamoe di sideh, nyang mungkin ibu bapak inoe hana muphom. Ha, meunan. Jadi, enteuk meunyoe hana muphom teuk maklum-maklum. Kemudian, bahasa kamoe di Aceh Selatan di ibu bapak, pada umumnya agak gasa biu. Agak gasa bacut. Hana that biu. Bak kalau inoe kon na istilah jih, kalau di ateueh tanyoe geuh atau neuh. Ho neujak ka geuwoe, kon meunan? Meunyoe nyang di barôh tanyoe jih atau i. Kon kan? Tapi kalau di Aceh Selatan di ibu bapak, ateueh yub sama jih. Ha, lagée nyan. Meunyoe tanyoe inoe lagée nyan tanyoe. Ai nyak ka geuwoe ayah geuh? Gohlom. Kalau idéh kon meunan, ka iwoe ayah kah? Makajih nyoe agak-agak gasa, biôh maklum-maklum. Cuman lôn kalon, lôn deungoe-deungoe ibu bapak ya. Lôn deungoe-deungoe nyoe, lôn deungoe-deungoe. Beutôi ngon hana nyan hom cit. Meunyoe bak teumeunak, oh talo kamoe idéh. Daerah tanyoe timu meutanom that cara teumeunak. Lam aneuk até tanyoe ilok. Mainan leubeh biôh. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureueng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe bang, kebiasaan nyan nyang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah, ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, "La ilaha illallah." Meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watèe saboh-saboh teuk nafah, nyan iteubiet. Oke, nyan. Jadi, peue nyang biasa bak lidah, nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe hana gèt tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureueng beungèh keu tanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hancur, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan, seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Makajih, lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Amal tanyoe le, lidah pih tanyoe mubuet baban buet ju. Ha, meunan, ya. Jadi, seiring momen tanyoe memperingati Muharram, tahun baru Islam nyoe, dak jeuet kakak ibu, jaga lidah. Hijrah kita daripada babah mupép-pép nangka nyoe, dak jeuet beukureueng mupép-pép. Meunyoe lakoe teuga teumeunak, tinggai peugah bak lakoe, "Bèk teuga neuteumeunak, neuteumeunak watèe keuneuk maté singoh." Geuh nyan. Ya? Peugah bak lakoe tanyoe lagèe nyan, kadang hana geujak gobnyan. Jeuet dah peuseuk biôk, jeuet dah. Ya. Dua-dua tanyoe ju, dua-dua. Ah, ka bereh. Oh. Ya, kan baru dewasa. Oh, meucupet. Kuah saja. Ilôn kupike cit geusengaja lé panitia meunoe keu nyan. Kadang nyoe ujian cit kan, ai tu'oh tanyoe. Kadang ateueh mimbar han tatu'oh tanyoe, kadang geupeumaté mikrofon. Nyan tanda ka jeuet. Dah lah ya? Ha, ka. Nyoe ka tamulai ka ibu. Nyoe tamulai ju boh. Nyoe sabab nyoe hana trép malam nyoe. Nyoe poh 11.30 bèk na lé manusia inoe. Ka tawoe mandum, insya Allah. Ka tawoe mandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu tahun atau bulan di dalam Islam yang paling mulia di sisi Allah, yaitu disebut dengan bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada nabi-nabi sigohlom tanyoe ibu bapak sebelum Nabi Muhammad, itu terjadi di bulan Muharram. Bahkan amal ibadah di bulan Muharram ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah tanyoe bak buleuen nyang laén berbeda deungon seudeukah bak buleuen Muharram. Puasa tanyoe bak buleuen laén jauh berbeda dengan puasa kita di bulan Muharram. Menyambung tali silaturahmi, tameugöt-göt sabe-sabe geutanyoe. itu sangat jauh pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Meunan. Jadi, oh, na Bapak Babinsa, eh? Oh, lakée meuah Pak Tuwo kata-kata penghormatan. Lôn tuan hormati Bapak Babinsa yang ka hadir, Bapak Babin Kamtibmas mungkin juga hadir yang lôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Lakée meuah Pak teulat, hana lôn teupeue geuhnyan. Dan lôn deungoe bak Pak Keuchik nyoe hana cit. Lôn kon tutup Pak Keuchik. Dah lah ya. Jadi banyak amal-amal yang dilipatgandakan oleh Allah. Pernah satu kejadian, nyoe malam nyoe cerita-cerita nyoe. Bercerita aja kita ya. Mudah-mudahan jeuet keu iktibar dan pelajaran bagi tanyoe untuk meniti hari yang lebih baik di masa yang akan datang. Ada satu cerita terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Arai. Ya. Na saboh kota yaitu disebut dengan kota Arai. Kota Arai nyan, hana tatupat, hana tajak. Di pinggiran kota Arai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe. Mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta yang geusimpan. Hana harta yang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhée aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa geuh nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, kon lagée nyan kan? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk teungku, tujoh teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagée nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh. Dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun, meunyoe hana woe ayah hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang, cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhée droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, halo, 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 halo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bèk inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe aneuk lé? Ujoe mita teumpat laén, ujoe mita teumpat laén lé. Cuba lé, nyoe teungoh kupeurunoe mak awak nyoe siat. Ateuk kaiwoe. Ujoe, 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 jak bak mak maséng-maséng ju, jak bak mak maséng-maséng ju. Pakat mak woe leubeh mangat ju. Cuba lé. Huh. Ya, aneuk miet malam nyoe cit uroe raya Cina. Antom meurumpok malam ngon-ngon beungoh tapi. Apa? Dah. Watée woe ayah watée nyan, ketika ayahnya pulang tak membawa apa-apa, aneuk miet deuk. Dia tak bisa kompromi. Meunyoe tanyoe tuha deuk jeuet tajép ié. Meunyoe tanyoe tuha deuk mantong ék tateun. Tapi nyoe aneuk miet usia 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, mana bisa menahan lapar. Meujimoe teuh aneuk nyoe jimoe. Mak bu mak, kalau bahasa tanyoe, mak deuk that lôn mak, keu lé si adék lagée nyan cit adék deuk cit mak, pajoh bu mak, pajoh bu mak. Mak ayah hana. Makna jih hana geuteumé sapeue watée nyan. Akhirnya ibu bapak jipatuh-patuh, kemudian dirayu-rayu lé mak watée nyan, "Nak, eunteuk seupôt kadang na raseuki ayah. Cok uroe nyoe jieb ie lé. Ie, air putih." Aneuk nyoe kareuna hantom jipeungeut lé ureuëng chik, ipatéh. Hantom ipeungeut. Aneuk meunyoe ka biasa tapeungeut kakak, han ipatéh lé keu tanyoe. Nyan tanda dong. Aneuk nyoe ka biasa tapeungeut nyan. Nyoe peureulée ingat nyoe. Untuk supaya anak kita jangan menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang, sekecil apapun kita orang tua jangan pernah membohongi mereka. Itanyoe kadang supaya aman aneuk bék jimoe tapeungeut. Ka iem ju, ka iem ju, eunteuk tabloe bakso. Iem. Eunteuk tan cit tabloe. Malam imoe, eunteuk teungoh beungoh tabloe bajée. Tan tabloe. Itu sama artinya kita sedang mendidik anak untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Jaga baik-baik. Kalau seandai jih na umpama jih lagée nyoe, neuk ka iem. Meunyoe na raseuki ayah, insya Allah singoh beungoh yah bloe keu kah bakso. Meunyoe na raseuki bloe, meunyoe hana memang hana. Meunan, jangan pernah kalian membohongi anak kalian sendiri. Meunyoe han tanyoe keunong peungeut watée rayeuk aneuk teungoh. Nyan ingat beugét nyan. Jadi aneuk nyoe bunoe terdidik oleh ibunya. Tak pernah dipeungeut. Nak, ka jieb ie lé meutuwah, dang-dang na raseuki ayah kah. Gét, ijieb ie aneuk, ban lé jieb ie aneuk, troe. Aneuk nyang paleng ubit ituleueng lé mak, ka jieb, ka jieb, ka jieb, ka jeuet mak ka tamah biôh teuk mangat iteun keu seupôt teuk. Jieb. Akhirnya minumlah ketika itu anak. Sore hari, setelah zohor, ayah nyoe bunoe beurangkat jak mita keureuja lom. Ngon takdir Allah kakak, ternyata rezeki tak berpihak kepadanya, juga tak menemukan rezeki. Hana meurumpok péng, hana meurumpok ruti. Watée nyan woe ayah karab meugreb, aneuk cit ka teupreh ruti nyang dipuwoe lé ayah. Tapi tak ada. Tak ada. Meujimoe lom aneuk, jimoe-jimoe aneuk lam keuadaan deuk. Watée dimoe aneuk nyoe keuh, ayah dengan ibunya memandang bandua. Mak kalon bak ayah, ayah kalon bak mak sambil menguraikan air mata karena sayang kepada anak yang sedang menangis. Tanyoe ék tateun bang kakak. Tapi meunyoe takalon aneuk tanyoe deuk sang hom, na teutuho tajô ya. Mo. Hana na beungéh inong nyoe keu lakoe teungku? Han. Meunyoe inong tanyoe bang lagée nyoe deuk aneuk, rasa lôn, rasa lôn. Nyoe rasa lôn. Dak hana tong gas kompor gas, dak hana kompor gas umpama jih nyang beulangong ateueh ulée tanyoe. Meunyoe inong tanyoe. Tapi ini tidak. Terlalu redha dia dengan keputusan Allah. Istri mempunyai agama, suami juga demikian. Na agama, teungon Tuhan, redha dengan keputusan Allah. Istri ini sadar, lakoe lôn cuman wajib usaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Usaha yang wajib bak lakoe lôn. Teuntang teumé ngon hana teumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah nyang geujok bak lakoe. Sadar betul istrinya itu. Itanyoe kakak meunyoe tem sadar lagée nyoe, aman lam rumoh tangga. Dan perlu kalian tahu, nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, adik-adik nyang ban-ban meukawen. Kami suami kalian, bandum kamoe lakoe nyoe hana ingin awak nyoe lagée nyoe. Kamoe ingin cit awak nyoe beubahagia lagée gob. Kamoe ingin cit lam até kamoe awak nyoe nyoe kon beupakée skincare. Beuputéh, beugleh. Watée kamoe woe hana yo kamoe kalon. Galak cit kamoe lagée nyan. Kamoe galak cit awak nyoe beu-ék moto sigoe ngon kamoe lagée inong gob imé ngon moto. Galak kamoe, cuman apalah daya rezeki belum memihak kepada kami. Saba ilée awak nyoe, dang-dang kamoe mita. Sampai pajan teungku? Sampai meuteumé. Meunyoe hana meuteumé, preh maté. Tagantoe laén lagée nyan. Dang-dang nyang dang-dang, dang-dang. Hana agam nyang brôk akai, hana inong nyang brôk akai, mandum gét akai. Ha? Peulom tanyoe inong. Ilang sa tinggai. Gét mandum. Dah itu. Watée ka imoe inong dikalon bak lakoe, lakoe moe ikalon bak inong, peugah bak aneuëk lé lakoe, ini janji seorang ayah tapi belum tentu pasti akan dapat ditepati. Tapi karena rasa sayang keu aneuëk, watée nyan ayah peukheun bak aneuëk, "Neuk, malam nyoe ka jieb ie ju ilée." "Ayah, ka beuténg pruet lôn dari beungoh, bunoe kujieb ie, Yah." "Kon lagée nyan, neuk. Malam nyoe ka jieb ie ju ilée, singoh beungoh yah bloe daging keu awak kah, yah bloe ruti keu awak kah, yah mita bu keu awak kah, yah mita susu awak nyoe saboh-saboh, susu kotak. Kalau bahasa nyoe es krim. Lôn bloe es krim, yah bloe es krim awak nyoe saboh-saboh." Aneuëk karena lagée nyoe tergiur. Watée nyan jieb ie lom aneuëk, jieb. Aneuëk nyang tulot jika mukap-mukap jieb ie. Itarak cek ju, jieb, jieb, jieb. Akhirnya ibu bapak karena terlalu kenyang dengan air, poh 9 malam teungeut ban lé. Mak ngon ayah item teungeut. Watée ka teungeut ayah nyoe keu aneuëk nyoe, geutanyong lé mak, itanyong lé mak watée nyan, lé inong. "Bang, emang na singoh beungoh, Bang, nyang Bang peujanji bak aneuëk? Nyang Bang kheun bak aneuëk na, na singoh beungoh, ka pasti?" "Hom." Kheun lé lakoe, "Hom." "Ma pat reuncana Bang jak mita singoh beungoh ruti? Pat reuncana Bang mita daging singoh beungoh? Pat Bang cok péng bloe es krim?" "Hana kutupat." "Man jadi keupeue cit Bang janji bak aneuëk lagée nyan?" "Ha, ék kuteun lé. Weueh that kalon-kalon. Kameudoa mantong beuna raseuki lôn singoh beungoh." "Gét, Bang, taéh ju ilée." "Eh, na item teungeut, ma pat teungeut, deuk." Eh, malam nyan iseumike, iseumike, ayah nyoe iseumike, nyoe ho singoh beungoh kujak mita keureuja. Soe lôn jak lakée bantu untuk supaya bagah meuteumé nyoe aneuëk ipreh. Meunyoe lôn keureuja cok uroe. Nyoe meunyoe lôn lakée bantu ilée, kadang beungoh ék meuteumé, bakso. Akhirnya teuingat keuh, menutup rasa malunya. Dia bukan seorang peminta, dia bukan seorang pengemis, dia tak pernah berhutang kepada orang lain. Jipeuteun habéh-habéh gah ata nyan. Ji dipreh mantong daripada pemberian Allah Subhanahu wa Taala dengan seraya menjemput dengan usahanya. Akhirnya karena sayang keu aneuëk, teuboh rasa malée. Teuingat peue ata nyan? "Ya Allah, nyoe singoh beungoh lôn jak bak raja. Mungkin bak raja kadang meunyoe lôn lakée biôk geutem bantu. Kalau istilah tanyoe, lôn lakée daging meusikilo, lôn lakée breuh meusiaré, lôn lakée péng 20 rubée. Daging sikilo, breuh siaré, péng 20 rubée. 20 rubée untuk bloe es krim." Akhirnya tidurlah. Selesai salat subuh, jam 7 pagi itu berangkatlah dia ke istana raja. Raja nyoe kaya luar biasa. Luar biasa kayanya. Nyoe jeuet keu pelajaran abang-abang lôn nyang na kaya geubri keutitipan harta lé Allah Taala, bang. Bagi abang-abang lôn nyang na pangkat dan jabatan yang Allah titipkan kepada kalian, ada masa-masanya Allah akan menguji kalian tanpa kalian sadari. Ada masa-masanya. Dah. Adik, poh 7, poh 8 trok bak pintoe gerbang rumah raja, istana raja. Di sana ada satpam, satpam. "Assalamualaikum, Pak Satpam." "Waalaikumsalam." Satpam kon lagée nyan ji. Ji beumeuragam meunyoe satpam, meunyoe lagée lôn hana jeuet keu satpam. "Waalaikumsalam." "Lôn keuneuk meurumpok ngon raja siat, jeuet, Pak Satpam?" "Han jeuet." "Nyoe peunteng that." "Adak peunteng han jeuet. Ka geuamanah lé raja bak lôn, hari ini raja tak boleh diganggu. Titik." Ipeutoe aneuk muda nyoe bak satpam. "Dek, dek satpam. Aneuk lôn dari baroe beungoh deuk sampai uroe nyoe gohlom pajoh sapeue. Ka lheueh lôn usaha, lôn jak keureuja, lôn jak jemput rezeki daripada Allah, tapi Allah belum berkehendak rezeki itu untukku. Untuk kutôb deuk aneuk lôn bék sampai meulinggai aneuk ngon inong lôn di rumoh. Lôn keuneuk jak lakée sumbangan bak raja biôk sikilo daging, siaré breuh, kemudian péng 20 rubée. Tabi idin, wahai aneuk muda lôn tamong." Ban jideungoe lé satpam nyoe watée nyan aneuk, masalah aneuk, aneuk nyang deuk, tijoh ie mata satpam. Sebab satpam na cit masalah. Tanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe, teuingat tanyoe. Cuman satpam nyoe masalah kon aneuk, gohlom na inong. Teungoh peusapat jeulamé. Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe peumasalahan, Pak, seubeutôi cit hanjeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilée. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak tetap mesti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah. Gét, Pak, Pak preh nyoe. Berangkat satpam kepada raja. Tuan raja, na jamé dua. Kon ka lôn peugah bak lôn han meurumpok ngon jamé. Kon meunan, Tuan Raja. Kiban cit? Aneuk dari barô ka deuk, Tuan Raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Jak lakée bantu biuk sumbangan dari raja. Meunyoe nyan yue tamong ju keunoe. Yue tamong ka, Pak. Alhamdulillah ka geuyue tamong. Tamong, Pak. Nyan insya Allah na teuh, Pak. Tamong, tamong. Tamong. Akhirnya berdiri depan raja. Tanyoe ureuëng hana nyoe dong ikeue ureuëng rayeuk kong gura. Ha, lagée nyoe. Lagée nyoe. Lagée nyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureuëng nyang ka meuturi ngon bupati. Meunyoe hana meuturi dong, kata nyoe, "Soe lewat kalon." Hana pagi. Cit hana, hana tijeuet. Kamu yang ingin bertemu dengan saya? Beutôi, Tuan Raja. Peue na peureulée lôn bantu? Tuan Raja, ilôn aneuk lôn deuk. Hana payah kaceurita lé, kali ceurita satpam. Gét, Tuan Raja. Nyang peureulée kah peue? Nyang peureulée lôn, Tuan Raja, breueh siaré daging sikilo, péng 20 rubée. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan. Oh, nyan. Siaré? Sikilo? 20? Gét nyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek ka cok ka woe ju. Man dak jinoe dak ka puwoe eunteuk cok uroe cit tagut lé inoe ka. Ka balek ju lé. Akhirnya ka seunang até nyoe cok uroe ka na puwoe. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe ka deuk dari barô. Meu'en ngon satpam meunan, cerita-cerita ngon satpam, cerita ngon satpam. Meunan cok uroe tamong lom. Tuan Raja, nyang beungoh bunoe, nyang toh. Daging sikilo péng 20 geubreueh siaré nyoe Tuan Raja, yue balek cok uroe lah mak tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk Tuan Raja. Angkeu lôn teungoh sibuk tak eunteuk seupôt ka balek. Gét. Jak. Teubiet u luwa. Kalon lé satpam, kiban bang, na meuteumé. Raja cit sibuk bang, cit otak sibuk. Kadang meujih han teumé pajoh bu bang. Ibela cit lé satpam ju. Kadang-kadang meugok nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyan ié ateueh kursi itu ju, hana teumé tuh bak WC lé. Darat di, mang hek. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilée kon ngon kuda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureuëng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. Tuan Raja, nyang ata seupôt nyoe Tuan Raja toh, Pak. Janji raja bak lôn. Dibuka kaca moto ikheun lé raja peue. Geuhnyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek. Watée ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureuëng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jiteujeut. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon satpam lakée idin, kemudian berangkatlah dia menelusuri lorong. Jak aju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udeb aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah." Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet malam nyoe pak kuéh, ya Allah. Akhé jih ibu bapak sedang menelusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Di itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat teupeue nyan nan ni. Ka? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagèe nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureueng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakèe kadang? Ék ijok meunyoe lôn lakèe? Meudup bak ureueng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang beuleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujoe." Hana ijok saleuem. Kafé, Yahudi. "Selamat sore, Pak." "Sore," kheun nyan. "Piôh?" "Gèt." "Jeuet lôn tamong?" "Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek." "Dari pat?" "Dari rumoh raja." "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk woe." "Man nyoe?" "Lagèe nyoe, Pak. Bisa, Pak, bantu lôn, Pak? Lôn dari beungoh baroe aneuk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn lakèe bak raja cuman gohlom na. Adak lakèe bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siarè, daging sikilo, breuh siarè, péng 20 ribèe. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn." "Peue buleuen-buleuen nyoe?" "Muharram." "Muharram, Pak. Nyang kah lakèe nyoe peue?" "Breuh siarè, daging sikilo, péng 20 ribèe, aneuk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh." "Ah, jeuet, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat." Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhèe boh sak. Geulubum iseumpom nyan, geulubum. Ureueng nyang kalon meunan lakèe bunoe, ata lôn mandum kadang peukon. Geulubum lhèe boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging tu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan nè, mong nam nyoe, mong, mong, mong nam nyoe, mong, mong, mong. 2,5 juta. "Pak, ya, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagèe nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram." "Untuk lôn mandum, Pak." "Pak puwoe ju. Aneuk bapak teungoh ipreh bapak woe." Gèt. Leumoh bunoe bang, bai kalon lhèe boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging. Alhamdulillah, ibu bapak, maghrib sampai ke rumah makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha, tersenyum. Raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe, ka maghrib woe. Karena terlalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya, lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid cit. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé lé. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureueng jinoe ngon nyan. Na salah cit. Dah? Dalam itu, tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watèe nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watèe nyan raja meulumpoe, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udép mantong. Kon biasa tanyoe meulumpoe kiamat tanyoe udép. Gob laén maté tanyoe udép. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpoe raja lagèe nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpoe nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya. Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di gang pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata. Teukeupak raja meujimoh teuh. Ma, oh lagèe nyan imoh raja Teungku, ma pat kuteupeue lôn pih hana inan watèe nyan. Pokok lagèe nyan ju ilèe. Jimoh raja, basah watèe nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang subuh pih hana mangat até, berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit bang beungoh jak peugoe. Dah, dah, dah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Layang lumpo tu. Berangkat. Akhirnya di sudah lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bèk Yahudi meutanyoe teungeut. Tanyoe, tanyoe, teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Geutok pintoe. Buka pintoe. Nyoe raja cit ka lagèe nyan. Jih su ureueng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," gitu. Nyoe raja na, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut geutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Jak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagèe tanyoe bang watèe darurat militer nyan, teuingat tanyoe. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 kai geutok pintu, maka sakét that até nyan. Dong, dong, dong. Dong, dong, dong. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma. Kayak peukaru lôn teungeut kah, meunan tabuka pintu, takeuneuk hamoh, takalon tindra. M16 bak jaroe, inan keu gagap tanyoe. Bapak, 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 lagèe nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh kon ngon ureueng Aceh reman. Sebetulnya rahasia, bèk keu bak gob boh. Nah, ban dibuka pintu oleh Yahudi, raja lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. Tuan raja, tuan raja. Awai that trok tuan raja, ci peureulèe ngon kah? Peusalah lôn tuan raja, salah rayeuk kah? Peusalah lôn raja. Apa benar kemarin sore ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu? Na sidroe ureueng jak meulakèe bak gata bantu. Na ijak, na ijak gata? Na tuan raja, ipeugah aneuk, ka deuk. Maka ilôn bantu. Keupeue ka bantu? Mang ka deuk, oh, keu kubantu. Nyan seubeutôi lôn bantu, ka karena kacok ikah, ka kajok ikah, hana jadi lé kubantu ilôn. Kalau kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue kajok ikah? Kon nyoe aneuk, ka deuk tuan raja, aneuk nyoe hana bisa kompromi deuk. Lagèe nyoe, padit kajok baroe. Nyang na lôn jok baroe tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng tuan raja 5 juta lah lagèe nyan. Lagèe nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang kajok bak ureueng gasien nyan, kajok keu lôn. Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oh, ilap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka kajok bak ureueng nyan. Kajok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudi, ibu-ibu muphom ah? Muphom? Yahudi hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang tukang keu. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti kajok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureueng gasien. Péng kah nyang kajok ah lôn pulang 50 juta. Pakon meunan tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpo, inoe keuh salah raja jak buka meulumpo. Ilôn beuklam lôn meulumpo, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpo lôn, lôn tanyong. Nyan soe po istana ipeugah lam lumpoe lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan si ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i kacok péng 50, ka jok nyang lam lumpoe keu lôn jeuet. Yahudi, kheun lé Yahudi, lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagée raja. Hana han bék lagée nyan, jih cit. Istana nyang na lam lumpoe lôn na ka jok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitas jih. Kheun lé Yahudi, ka ilap. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpoe ilakée keu jih, mako ak ada oh. Ak. Contoh lagée nyoe umpamai, lagée nyoe umpamai. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. Bang, ilôn meulumpoe beuklam bang kon na istana saboh bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpoe keu lôn bang. Uroe ikheun bak inong tanyoe, bang meukawen ju saboh teuk bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpoe jeuet. Nyang meunyoe na inong nyoe kon paih that ulée tanyoe keu nyan. Tatem ah. Lagée nyoe raja item. Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpoe. Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watée nyan. Raja, amal yang telah diterima, perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta, itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. Lah raja lakée istana lam lumpoe ka ilap ma jih. Raja lam lumpoe lakée, raja istana lam lumpoe, han di lôn. Oh, teungoh lakée seudeukah, ha? Ah, jak, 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 dek, jak, dek, bagah piyu. Cit paih, ha, nyak teuk kayue. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé ata lôn. Jak, jak, jak. Na 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000 keu nyan. Na 10.000 jok 10.000. Jok, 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 jok. Ilôn teungku hana ikhlas teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas teungku, meunyoe 1000 ikhlas teungku. Toh gét kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1000 ikhlas, gét jok 10.000. Hana ikhlas teungku bak bék. Kamoe hana peureulée ikhlas malam nyoe, kamoe peureulée péng. Nyoe peugét meuseujid. Laju. Tapi nyang leubeh gét jok 11.000. 1000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Nyan nyang paleng gét. Nah, jak, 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 jak. Nak kalon tu nyang hana jok. Nyang bak trah meuseujid bék tinggai sagai. Nyan awak rayeuk mandum nyan. Oke, meuah, Pak. Ha, jak, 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 jak. Ha, jak, jak, jak. Lukok ideh. Iji kon meunyoe tamé kotak ai kalon ho laén bék trép dak inan. Nyan tanda hana. Bék malée ma syedara tanyoe ngon tanyoe. Ibu-ibu nyang na péng jok, jok ibu. Nyang hana péng teungku culok-culok ngon jaroe keunan. Meutanda na jok keu nyan. Bék teutarek ata nyang kana. Ha, jak, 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 Bapak. Man teungku, na teungku jok, teungku. Oh, cit dah. Kita pakat gop hana tajok deh, penggura je, lé na péng lé hana. Mudah-mudahan hana. Alah. Meunyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Na teuma teuma. Teupeu kutinggai lam moto na péng. Ayo deh, ayo deh, ayo deh. Ayo deh. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang trép, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Péng 10.000 lam beb. Rukok tan tajak jok keunan, bak awai lom. Daripada lileh mak ibabah tu hana rukok. Mé deungoe ah. Ah, inoe je bang. Inoe je bang. Ah, inoe je. Nyoe ho? Ah, nyoe ho. Kalon deh. Ha, ijo-ijo dak keu ijo. Nyang mat peudeueng mandum. Ya. Bèk kheun-kheun bak awak. Kon meureubai laju. Awak nyoe bèk brok that até awak nyoe keu lôn. Nyoe nyang mat parang ah mandum keu lôn nyoe. Nyang mat parang lagèe nyoe. Parang raya ma ujong. Dah lah ya. Ka ya cuba lé. Kheun lé raja watèe nyan. Kheun lé Yahudi nyan watèe nyan. Ilôn raja han kutuka nyan ngon bangunan lam lumpoe. Ha, bah keu nyan ata lôn. Ikheun lé raja watèe nyan, "Eh Yahudi, Ikah dak hana kajok keu lôn nyang nyan han kateumé cit ikah. Pakon hana kuteumé? Karena kah kon muslim. Balasan di akhiratnya menurut keyakinan lôn beu-Islam. Raja, hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watée nyan. Meunan tamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Huh. Payah dak kah? Padahai kok kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Bandua ma keu kah. Pengawal jak woe. Hana berhasil. Woe, lam keadaan sedih. Maka jih ibu bapak tuan ban bandum, malam nyoe. Nyoe setidaknya dah han tabantu ureuëng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan. Setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika tabantu tempat ibadah lagée nyoe, insya Allah kakak ibu tuan bandum pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan meuseujid yang tabangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok-jok sedekah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok. Kiban cara takheun bak iwoe. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagée ureuëng nyang jok cit, ya Allah. Tasyik kawan cit. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, ibu bapak tuan bandum. Dah. Jadi, mudah-mudahan nyang geuteurimong oleh Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari nyoe bumoe nyang tanyoe taduek, bumoe teumpat tamumita, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai singoh kakak ibu ngon sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thon nyoe hana kiamat, thon ukeue kadang. Sebab 10 Asyura ka lewat, kok hana kiamat? Berarti na luang watée tanyoe 11 buleuen sekian uroe teuk untuk tanyoe peusapat amal ibadah. Lagée nyan. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada penyakit yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub yang bernama Rahmah. Maka jih kan, nyoe bapak-bapak tuan ban bandum abang-abang, nyoe minta maaf yo. Nyoe cit ka biasa lagée nyan. Cit ka biasa lagée nyan. Adak brok akai inong tuha nyan keuh nyan nyang kalon tanyoe di akhé masa meunyoe gohlom cre. Adak ramé inong laén tameukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon teungoh, oh. Meunyoe mantong, boh, meunyoe mantong. Misali kon tanyoe cit tagandeng, umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, "Bang, meukawen ju saboh teuk, Bang." Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk. Keu lé inong keudua, "Bang, tamah ju, Bang, ju mangat bék hék that kamoe." Kemudian tamah keu lé, keu lé nyang keu lé, "Bang, bang, karat ju saboh teuk dandang maté, Bang." Meunan tatamah peuet boh. Nyoe antara peuet nyoe toh nyang paleng seutia, teutap peurumoh tuha. Teutap peurumoh tuha. Maka peurumoh-peurumoh tuha aman. Lagée nyan. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Lagée nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe karena na peue kalon. Ujoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Oh, lagée nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe ladée mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua nyan. Ôk meugeureupeue, bajée ban bajée jak, ka tem meukawen ngon lôn. Takue. Nyang peue seuôt na, na. Tapi inong tanyoe dengan segala penderitaan mengarungi bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadinya, dulunya. Item inong tanyoe, udeb lam utang, udeb ilét-lét lé gob. Item, item, item. Item. Tapi meunyoe peurumoh lôn nyan, hana lé. Makajih meunyoe na reuncana meukawen dua, rasa lôn bék ilée. Meunyoe le péng, karat ju keu nyan. Dah ya. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyan keuh nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watée nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi. ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Nah, sebab kan peunyakét Nabi Ayub nyan kakak hana lakoe tajak meuteumé peunyakét nyan. Hana. Pertama diuji Nabi Ayub itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maté mandum-mandum binatang. Kemudian meuninggai aneuk, aneuk termasuk ramé Nabi Ayub watée nyan, tapi meuninggai mandum. Meuninggai mandum aneuk Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada di batin Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Taala. Watée nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis. Masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tuboh Nabi Ayub. Bajée hana pat pakék lé. Nyoe mandum brok. Kemudian lileh meuulat. Keuchik gampông watée nyan kon, toe ngon Nabi Ayub, tapi watée nyan reunggang Pak Keuchik. Tuntukan masyarakat watée nyan Pak Keuchik nyan Ayub yue minah ju, nyan peunyakét meunular. Nyoe teukeudi mantong jilam gampông nyoe Pak Keuchik, keunong aneuk-aneuk tanyoe, keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai Pak Keuchik dilée lagée nyoe ngon Nabi Ayub watée nyan keupala gampông. Teupaksa jak watée nyan Pak Keuchik pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntukan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rab mandum masyarakat ijak bak lôn nyoe geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat hati rasa jih Nabi Ayub. Lôn peutrok nyoe bak gata, kiban pandangan gata, wahai Rasul? Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak Keuchik, hana peue ragu Pak Keuchik, insya Allah malam nyoe lôn minah dari teumpat nyoe. Lôn teupeue keuadaan lôn. Bée ka ban saboh nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watée nyan. Di nyoe rot-rot ju. Ulat nyang rot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, adak abéh tuboh lôn dipajoh lé ulat hana masalah, ya Allah. Nyang lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bisa tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah. Watée nyan keu ibu bapak, bersih dan pulih Nabi Ayub daripada penyakit nyan. Kemudian Nabi Adam alaihissalam memakan buah kuldi, berdosa dengan Allah. Bak watée nyan pun, bak watée nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam? Geupajoh boh kuldi. Pajoh boh kuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh kuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Nyan lah. Karena rasa sayang Nabi Adam keu peurumoh, rasa sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam bahwa itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, yaitu kepada istri. Maka bang, kakak, ibu lôn tuan, terutama abang-abang lôn tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunyum inong tanyoe. Tacok ata gob tamita beulanja supaya le beulanja. Keupeue? Agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe bang, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong, lôn nasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakée meuáh kakak, kon lôn peubrok awak nyoe kon. Nyan keuh nyan naseb awak nyoe. Nah kan? Pakon tanyoe hana yo keu Tuhan? Hana deuh azab Allah. Pakon yo tanyoe keu inong? Tincu babah hai teudawa. Deuh. Betapa banyak laki-laki yang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Padit ramé lakoe tamong penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôk kakak. Maka kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Iya, keu inong luar biasa tanyoe. Nyoe lakée meuah, lakée meuah, boh. Lakée meuah, lakée meuah. Kon ureuëng biasa mantong, kon ureuëng biasa, teungku-teungku lagée nyan. Nyoe malam nyoe kon bapak-bapak mantong, lôn nasi, lôn nasi. Iya, tak keu inong. Teungku-teungku, lôn nasi. Bapak Danramil, bajée teuntra pakai. Tapi, teuntra bak tanyoe. U rumoh hanco cit. Kamoe teungku lagée nyan cit. Bak gob aku peugah bèk takut keuinong macam tu gajah gudang ni ketem belajar. Surga istri bertapak kaki suami, kamoe kheun lagée nyan kan. Mesti suami keras, mesti suami didik istri, atau kamoe woe rumoh lagée nyan cit. Nyek, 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 lagée nyan lah. Dat kamoe karat tinju bak inong habéh. Awak nyoe meunyoe na teungku-teungku dan nyoe kon tamarit gét-gét piôh teungku. Hei teungku, kemudian neujép ilée teungku. Kamoe inong kamoe dah lagée nyan. Piôh, jép. Ka meusti ka lagée nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lé nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pakon? Karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong, patéh-patéh han ka keutan ni. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that kesempatan tanyoe duek lam syurga Allah bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh that. Mungkin-mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makanya meunyoe teukeudi na lakoe woe, bèk peutakot-takot lakoe. Bèk puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, hôi ju lakoe. Bang. Mulai singoh beungoh bèk yo lé-lé keu lôn, bu. Teukeudi silap lôn neutam, bang, teukeudi salah lôn neupeugah, bang, bèk sampai droen kalon lôn kon hana mangat até neuh, bang, bu. Bèk yo neuh keu lôn, bang, bu. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh han ka keutan. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail!" Na lôn tuan malaikat. "Di alo beurawe na dakwah?" Na malaikat. "Na teupeugah masalah inong ipeuyô lakoe?" Na malaikat. "Pakon cit mantong ipeuyô?" Batat tungang malaikat. Seulamat lôn. Seulamat. Nyoe mita glah ho. Nah. Itu masalah apa? Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watée ka geupajoh lé Nabi lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesarannya. Kemudian turun malaikat Jibril, "Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa get out, keluar." Teubiet. Inong keumo Siti Hawa, "Hôi Nabi Adam, bang dan." Itanyoe baru-baru kon bang dah, hôi. Bang. Ai ban-ban meukawen, bang, yang, tahu. Yang makan lu lah, lagée nyan. Bang, kalau neupajoh bu bang, lagée nyan. Ka tuha biuk, ayah i. Ayah pajoh bu. Ka tuha bacut teuk, apa i. Ka tuha that, nek i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Ya, biasa nyang baru-baru abang lagée nyan. Nyang ka tuha-tuha biuk, nyang ka meucuco-cuco nek i. Ilôn ka meucuco teungku lam keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah ha? Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah di seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Kena. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang darling jeuet dah hôi. Bak nek agam dah hôi darling jeuet, ling dah kheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nek agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe tegoe-goe. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inoe duek ujoe keu. Oh, yue lakoe tanyoe ka tuha-tuha bi, wah, kon. Yang, dek. Ujoe tes, ujoe tes. Ni keunyan, dek. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baik lah kita panggil ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watée nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até, mailul qulub, condong hati Nabi Adam watée nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, trôn Nabi Adam keunoe u syurga ngon sabab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhée perkara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhée perkara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit ramé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab. Yang tak anggap lakoe nyan sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah tanpa kita sadari, ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, yang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagée nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, makcik-makcik tanyoe, kakak tanyoe ka silap, ka keuh tanyoe bék silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan ketampanannya. Bék terpaku pada garis keturunannya. Tapi peucit, geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren. Tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureuëng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagée nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meuhai dak ka. Nyoe meu daerah lôn 6 juta simanyam jinoe. Mam nyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta. Tupat aneuk muda na ijak até mita nyan. Lagée nyoe jak lagée kaméng batée na. Kaméng batée. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng, beuet oh dalam main slot. Kiban lagée nyan. Slot nyang ka cukup kalian tinggalkan aja, tinggalkan. Ndak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh hana katanya na tagoe. Jak koh ju, bék takoh bak ie. Ya tu baca ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagée nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong item meukawen ngon agam karena peuet. Agam item meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureuëng pamai jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagaih item. Tapi bék nyan, kon nyan. Biasa jih lagée nyan. Kemudian lah nyang agam lagée nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong, hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureuëng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureuëng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo, meunyoe na péng lagak deuhi. Ha, lagée nyan. Na inong lagée nyan. Na agam lagée nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana ikalon lagak. Peue cit, adak beutuha, meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulée jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureuëng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimita, tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Maka jih ulama nyan geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, Abang. Nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang ka-ka kheueh. Ilôn teungku, inong lôn teungku kon leubeh kaya daripada lôn teungku, kiban teungku. Peue kiban, ka tarasa tanyoe paki. Lagèe mi keunong puréh tanyoe rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, dek, bèk. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe, makajih lam kitab geukheun sekupu. Bèk nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 peulalé-lalé aneuk nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe i tangah. Bèk teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon iem seungab tanyoe. Hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagèe nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya i. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureueng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang, kaya jih hôi jak ék moto mangat i teungku, mangat i teungku. Cok mangat teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak toto u Bali jak meu'en teungku. Lhokseumawe siat ijak teungku, kemudian u Banda Aceh nyan cit ilôn bak Mesjid Raya Banda Aceh teungku nan tong teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak teungku. Hantom imé lé lakoe lôn na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa dak lôn teungku keumeuk jak mangat lagèe lakoe sijih kaya hôi pakat lé inong jak gogo jak meu'en lé u Sabang teungku. Beugeui mé lé u Malaysia teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Itu biet lakoe dari rumoh keunong bajèe, bajèe u dalam, keunong sipatu ôk meusebeng lagèe aneuk mancang ilia dek bui. Turi awaknyan aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, hana ék pajoh lé, nyang keu bui tukang ka, ilia dek bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagèe asap keureuta apui. Itu biet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha? Makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di alu beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén jihan ni. Oh, mangat dah? Jiplai pikiran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, geuhnyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya, teungku kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bèk sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, bèk meugantung. Di kiban cit teungku, tanyoe beumeuagam udép bèk lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagèe nyan. Kon cit. Bèk meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na kan. Lah, amat, amat. Oh, kok ngameh meunoe, kok ngameh. Ngameh nyan, onah, na, ngameh onah ni. Dia cuma kata lelaki si kacau dia. Mi onah, hana mi onah. Oh, inong lepas tu. Nongok ambo. Meunyoe ijok cok lelaki bèk. Bèk enteuk ban lôn peugah lagèe nyoe, bèk meugantung bak kata inong, peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe pèng bang bloe mi onah, ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam. Hana peureulèe hareuta inong. Hapok koyo. Kon lagèe nyan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bèk lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakèe. Lakèe. Pèng beulanja hana? Pèng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet, na apa hana? Putubik ka tukar vaksin, luwa. Keu nyan itu. Inong lagèe nyan, jeuet lakèe bèk lakoe. Kewajiban kamoe sabab. Ha, makanya adék-adék lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih Teungku, tanyoe beukaya. Cara jih Teungku, usaha. Ka lheueh usaha Teungku hana item jeuet Teungku, hana kaya lôn Teungku, usaha lom. Ha item usaha lom. Gagal Teungku, usaha lom. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adék, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bèk tuwoe. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah. Tapi bèk paksa Tuhan. Bèk paksa Tuhan. Bèk tapaksa Tuhan nyoe beulagèe keumauan. Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn. Neupeukaya lôn, ya Allah, beuneupukaya lôn, ya Allah. Nyan paksa Tuhan. Sama lagèe aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Ai, nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah, itu usaha. Teuingat lôn saboh cerita, nyoe cerita lom, cerita saboh tu. Nyoe ka tiap tu. Teungoh jeuem tu. Antawa tu. Poh 3 dah piôh. Awaknyan? Awaknyan poh 3? Hana, ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lôn. Tu. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet di dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng kureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kon hana keureuja. Gob jak pakat keureuja han teujeuet, meujakrong pakai kupiah han teujeuet pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét han teujeuet lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek, ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông, Mak, lôn takot silap lôn, Mak. Mak tulông lôn." "Tulông peue neuk?" "Mak peukawen lôn. Lôn takot, Mak, meunyoe hana mak peukawen lôn silap lôn, singoh ipo kupiah lôn, roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn, Mak, mak peukawen lôn, Mak. Mak peukawen lôn, mak peukawen. Mak peukawen, mak peukawen." Kai tanyoe nyoe adék, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakèe meukawen tanyoe bak mak tanyoe, bak ureueng tuha tanyoe, bèk bak ayah lakèe, bak mak lakèe. Sabab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe, bak mak. Yah tanyoe bagah beungèh. Umu 24, 25 lakèe meukawen. "Yah, lôn meukawen, Yah." Kawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Ka pike mangat dah meukawen. Keureuja gohlom ka tupak, kawen, buen, buen, buen. Ih, gohlom habéh teubiet lam kah. Meunyoe bak mak dia hana lagèe nyan. "Mak, meukawen lôn, Mak." "Mak, kana péng kah?" "Siteungoh kana, Mak." "Siteungoh teuk?" "Siteungoh teuk bak ayah, Mak." Nyan teuk malam mak tanyoe kon cerita ngon ayah tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sabab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe ayah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, keumudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang ilawan lé, tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam kita cerita mak tanyoe, teuk malam cerita ngon ayah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha nyang woe dayah peugah bak lôn lakèe meukawen. Teuôt lé ayah tanyoe, "Mak, peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyan teuôt ju, "Itanyoe nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Meuidong lôn habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureueng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keu nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet bak lôn, santai laén keu. Am kaya. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakèe meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka, mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureueng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yue kalon aneuk ureueng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yue kalon, ilap lambung mak ai. Ikeu lé mak ai. Hanjeuet nyang laén, hanjeuet nyang laén. Bèk ngon nyan hanjeuet. Na aneuk-aneuk makcik jih nyang bandua dayah ngon nyan tong jih, ilôn han mak, aneuk bang nyoe jih han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue ngon nyan. Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, "Mak, kaya di donya, mak, di akhirat sama." Iji kaya di donya, mak, lam kubu singoh lhèe lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana jak mè bak sawét nyang meusibak jak pangke lam kuburan. Hana jak mè Honda moto nyan jak peuduek lam kuburan jak pilek-pilek nyan hana. Sama, mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bèk sabe brôk até keu ureueng kaya. Bèk sabe suudzan tanyoe keu ureueng kaya. Tanyoe tapeugah ureueng kaya nyan sombong macam tu, gajah guda. Itanyoe padahai leubeh bak nyan. Igob nyoe na sombong na hareuta, itanyoe lheueh hana hareuta sombong lom kon. Hancô dah. Kadang mak anggap hana iteurimong, kadang ureueng nyan gleh até, putéh até iteurimong lôn mak. Mak ujok jak kalon. Jeuet lah meunyoe ka lagèe nyan mak jak kalon. Jak ju. Angkat. Hui ayah, angkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada anteuk malam. Meunyoe talawan daripada anteuk. Engkau hancô cit tanyoe. Mè keu watèe nyan, tanyoe ureueng hana kakak jak meujamè rumoh ureueng kaya, mè saka sikilo ruti bonbon saboh. Mangko alang na. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gèt, Bu." "Makcik ék rumoh?" "Jeuet, Bu." "Nyoe na biôk." "Makeupeue makcik?" "Nyoe, nyoe, nyoe, cok." Walaupun kaya, cok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duk. Deka kai peuduek. Tu ka jeuet makanan apa? Ya Allah, ya Tuhan. Jiôh that itron daripada apa nyang tatarget. Jumlah seudeukah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 soe juk, oh. Pian masalah nyan nyang na. Kadang cit kon 500 juk 10.500. Nanti peugah je bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok, hui, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho ngon kamoe nyang jok, na le dak jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing tu. Nah. Apa tak lé? Kan? Tamong ureueng nyoe bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lah nyan, mak ai ka teuingat, ai, jeuet tamuloh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, ha, inoe keuh. Duek ureueng kaya ngon ureueng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, contoh, contoh, contoh. Hana cara laén untuk kuduek. Nyoe keuh nyoe cara, laén hana. Hek kupikir-pikir cara lôn beubisa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara. Kuboh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Kemah apa? Ah, nyoe meunyoe duek lagée nyoe kaya apa gasien? Nyoe lôn pulang pike bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe kaya apa gasien? Ai. Nyoe batuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya apa gasien? Nyoe ureueng na. Lheuh peue pike, lheuh nèk pike, ya. Mat lé ulèe sigoe-goe. Dak, itu. Bak duek nyoe. Nyoe ingat, nyoe adik-adik ingat, boh. Nyoe adik-adik, abang-abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung teungku, peuhabéh ju ilèe, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike keu lambung. Peuhabéh. Pakon? Karena ureueng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuhabéh ie kupi atau ie teh nyang geupeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumon bu, ingat beugèt, bèk peuhabéh. Bèk tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok am nyoe na dua boh, siblah cok, bèk ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biu, bèk deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureueng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak, nyang geunteng ki ie, nyang lagèe nyoe glah, lagèe nyoe lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagèe dot aneuk miet dah. Nyan dai mangat geubeuôt, ingat beugèt, dek kakak, bèk peuhabéh nyoe kakak, bèk peuhabéh. Tinggai diu. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong takalon u ma u, nyang tom lôn kalon ie model lagèe nyoe, nyoe peue ie kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peue hana, ya Allah. Ie dadeh peue ie janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pak tajeuet umak mangat that. Babah cit han lheueh tarék. Bungoh, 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 tarék. Bèk enteuk ban mangat kung, kung, bungoh, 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 bèk lagèe nyan. Bèk deuh that, walaupun nyan hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Pada peutimang cit kakak, pada peutimang cit. Bèk deuh that. Nah. Mangat dia. Mangat dia. Ha, geuh nyan. Pokoknya tinggai. Bèk habéh, tinggai. Ya, nyan. Tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong duek blah nyoe, ayah aku tanyong ju. Ah, jieb ie makcik, gèt. Sang cit bak ayah nyan bèk habéh. Bèk lagèe rumoh kupeue nyang na. Peue makcik tujuan makcik jak keunoe? Geuh nyoe bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Ijih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peukana ureueng teuka, alhamdulillah makcik. Gohlom na makcik. Alhamdulillah makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh makcik, jodoh makcik. Ilôn makcik kon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak pinang aneuk lôn karena lôn ipeugah ureueng kaya makcik, padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cocok that ngon aneuk tanyoe. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukéh lé ayah ayeue nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jeulamé. Jeuet kamoe pakat-pakat supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrép-peutrép, teungoh itamong angén, geuh nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat makcik, jeulamé aneuk kamoe hana le makcik, cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilak lambung. Ayah ai rot likot jikai cukéh, "Tajak woe jinoe, tajak woe jinoe." Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jeulamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that. Peuteun. Alhamdulillah, makcik nyoe ka kamoe deungoe seugeunggam peue bunoe makcik meunan ka tuwoe. Teugeunggam mutiara. Oke, enteuk kamoe mupakat lé trok u rumoh. Ata di nyoe na sidroe dua payah tamupakat. Padahai cit hana mupakat lé ya. Cit tan pun mupakat. Trok u rumoh tamupakat, kamoe mupakat lé nyoe na sidroe dua nyoe. Payah tamupakat. Insya Allah makcik, insya Allah bu, meunyoe jadeh buet tanyoe tameulakée beujadeh, meunyoe jadeh buet tanyoe nyoe bu, minggu keu bu lôn langkah lom keunoe. Meunyoe hana jadeh, hana deuh lé bulée mata lôn keunoe. Gét makcik, gét. Jeuet. Kamoe lakée idin, gét. Ayah cit ka sép teukeujot, hoyong ibu. Agak, trok u rumoh, aneuk cit ka ipreh u rumoh. Lagée nyan buka pintoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban, Mak? Ma aku. Sakét até mak ai. Nek ka? Ka peumalée-malée lôn ka kupeugah bék nyan ka karak jih. Mak hana iteurimong, mak. Kok hana iteurimong, iteurimong. Jilamé lé ta. Ngon padit jilamé? Bék ka tanyong lé. Padit, mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah, hansét keu jilamé kah, hana keudeh. Mang peue jilamé nyang meuha dak, mak? Seureugam mutiara ka teupeue kah? Mutiara. Jadi pat mutiara ya, mak? Hana payah ka tanyong lé. Ka mita laén ju. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya, neuk, tapi kah gasien. Kah gasien. Mak lagée hana yakin keu Tuhan. Nak, lôn na kujak beuet cit kong kah hantom. Kuteupeue cit. Tuhan nyan kaya, neuk. Kon hana yakin lôn keu Tuhan. Tuhan nyan geujok keupada hamba nyoe meulalui seubab, barô na musabab. Meunyoe na lampôh sawét yah kah siribée hektar, mungkin nyan keu seubab musabab jih meuteumé mutiara kah seureugam. Nyoe yah kah tiep uroe jak lam cah lampôh sawét gob, seureugam. 12 thon ikeureuja hana meusineuk iteumé, ka teupeue kah? Nyek-nyek dak kah? Aku, kon nyang keu mak mutiara, pat iduek mak. Meunyoe i gunong meuh. Meunyoe i laôt mutiara. Meunyoe keuneuk kah mutiara Aceh Selatan kajak. Meunyoe keuneuk meuh Aceh Selatan, meunyoe keuneuk minyeuk jak Aceh Timu dong. Meuh nyoe Aceh Selatan deh. Ikurek lubang dak bak kata sagoe nyoe. Pat na gunong na ruhueng nyoe peulaku awak. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya.